Aka La Paz markarxa, aka Plaza Villarroel tuqiruxa, kunaymani suyu provincias tuqinakatwa ch'uxña achunaka, ukhamaraki muxsa achunaka aljart'añatakixa puriniwayapxatayna. Uka tuqiwa aka identidades wakichäwitxa jupanakampi aruskipt'irixa jalawayataraki, jupanakana arunakapa ist'apxarakiñäni. Kamispurjamaki Bolivia TV uñtaniri marka markachirinaka, ukhamaraki identidades wakichäwi uñtaniri jumanakawa arunt'aritapxta aksa wakichäwitpacha. Jichhüruxa aka Plaza Villarroel tuqinaw jikxatasiraktan. Aksa tuqinxa kunatixa kunaymani muxsa achunakwa, kunaymani municipios tuqinakatxa marka markachirinakaxa purt'anipxatayna. Uka tuqiwa uñast'ayasiskaraki. Cha aruskipt'arakiñäniwa, jila kullakanakax aksa tuqir purt'anipki, jupanakampiwa aruskipt'arakiñäni, jilata, kamiskurjamaki, kawkhatpachasa purt'anipta, jumanakax kunsa aksa tuqir uñast'ayasipkta, uk arxst'awayañäni. Waliki jilata, nanakax jutaptwa comunidad La Lloja, municipio de Cairoma, departamento de La Paz. Ukhat nanakax jutapta, wala jaya lugaraw nanakan lugaraxa, comunidad La Lloja. Primera vez aka mä feriaruxa nanakax jutant'asipta, kunati nanaka puquyawaxa utjapkitu ukanak, ¿no? Comisti utjaxa nanakanxa chirimoya, palta, pacay, y ukhamaraki janiw anchita tiempokiti mango, taqi frutaxa Lloja markana puquraki, ¿no? Uk nanakaxa jutaw jichhüruna aka uñast'ayiri, aka feria departamental, feria de frutas, ukaru, jilata. Kunjamakisa aka provincia Loayza tuqinxa, aka achunakax achuski, muxsa achunakax, o askirjamat achuski, pay janicha, jan walt'äwinakax utjawicha. Jan walt'äwinakax utjkirakiw jilata, porque maratjama, maratjama aka cambio climático, taqi ukanakama juk'ita nanakaruxa, jan waliw puriyayxapitu, ¿no? Nayra maranakaxa wali suma chirimoyax puqurakïna. Lloja markaxa wali uñt'ataw aka a nivel nacional, ¿no? Uñt'atarakiwa, ukatrakiw libron qillqtataraki, Lloja chirimoyax wali sumaw, entonces, maratjama, maratjama, janiw suma puquwayxarakit jilata. Wali menosakiw puquwayxi, chirimoyaxa menost'awayxi, nayraxa jach'anakaw utjirïna, jichhaxa mä jisk'anakaw menost'awayxkama jilata. Jallallakipanaya, ukhamawa jupampisa aruskipt'araktan, yaqha jila kullakanakamp aruskipt'arakiñäni jichhaxa. Yuspagara jilata. Kunjamakisa, uka kunatixa, provincia Loayza tuqinxa aka achuwinakaxa achuyataski. Regularakixiw hermano, nayrax kus achurïn, jichha aka maranakax janiki tanto sum achxit hermano, nanakax munapta mejoramiento de chirimoya, mejoramiento de palta, naranja, lima, mandarín, ukanak munapta hermano, nanakax yanapt'äwinak mayiskapta hermano. Yanapt'apxitañap munapta nanakax janikiw regularakixiw hermano, jani nayrjamäxit hermano. Walikiwa kullaka, kunampicha arst'awayañ utji, inasa khaysa provincia Loayza, uksa tuqin jakiri jila kullakanakarus arunt'awayañax utjkachis. Ya, claro, arunt'añ munta la quinta sección de Cairoma, provincia Loayza, la localidad La Lloja, ukaru, ukapachparaki saya markaru arunt'añ munta hermano. Hermanonak, hermananak, aka feriarux apasiniñ, puydipxiw achuwinakap hermano, ukham mejoramientonak jikxatañatak hermano. Ukitna sawayrista hermano. Gracias. Qhurusa akan aljasipkät jumanakax. Jichhürum qharürumpiw aljasipxa hermano, nanaka aka feriana. Jallallakipanaya. Jallalla hermano. Jallalla kullaka. Nanaka purt'aniwapta aka provincia Loayza, municipio Cairoma, Lloja markat purt'anipta, jilata. Nanakaxa chirimoy puqt'asipta uksana. Ay, pach mayaranaka nanakaxa, ukan huertonakaxa, huertonaka nanakatakix, ¿no? Mä fuente de alimentación, ¿no? Kunjamakisa uksa tuqin achuwixa achuyataski, walikit achuway jichha marax ukay juk'aqawayakich. Aka maraxa wali juk'akiw puquway, porque mä maraxa, tal vez jumanakaxa amtapsta mä sismo chiraway, ukat producción wal rebajt'awayxi, ¿no? Janiwa kunamatixa puquñapa ukham puqxarakiti, ¿no? Entonces, walispa, Dios munaspa ukaxa mejorxaspa, y tiempompi, ¿no? Ukat puquwinakaxa askispa, nanakatakix kusisiñarakispa. Wali urukïpan jilanaka, kullakanaka, aka Qullasuyu markankir kamisirinaka, naya aka urun jikxatasta aka La Paz markana, Plaza Villarroel, Palos marka, Palos Blancos markat purintansa jichha mara. Apaniwayta cacao, muxsa achunaka, chocolate, aka jilatanakar uñist'ayiri. Nanakax achuyapxta Palos Blanconxa, aka provincia Sud Yungas, municipio Palos Blancos ukanxa. Aka chocolatexa, nanakax jayan achuyapxta. Walja alanakaw utjapitu, akhamaw cacao achuxa, aka cacao achutxa, apsupxpa semilla akhama, semilla ukatxa, fermentayapxpa, akham semillanak consiguipxta, ukxa, apaqapxpa, chillp'inakapxa, ukat hornoru qhatintayapxta, hornor qhatintayasinxa, molinora apantapxta, molinota akhamaw mistsuni chocolatexa, wali alimentow akax wawanakataki, awkinakataki, usunak jirk'asiñatakisa, wali cosawa akaxa, jilata periodista. Sapa qawqhas achu aka cacao achuxa? Sapa maraw achuxa, enerot hasta agosto phaxsikamaw, ukat akham jisk'a semillat ayruta ukayrixa, kimsa maraw tardexa, kimsa marat achxatix, ukat sapa maraw achxixa. Aka achux 40, 50 años achuskakispawa. Wali achuxa khayanxa. Kawkint'awiñäni marka markachirinakar aksa tuqir purt'anipxañapataki alt'asir. Ak nayax jupanakar siristwa La Paz markar, aka Orurunakatsa, aka Potosí markanakatsa, jutapxpan nanakax akax chocolate puro akanxa entregasipxta, janiw kunampis mezclatäkisa, akax nanakax achuyapxtwa orgánicamente, jan kuna pesticidanakampiwa. Akxa nax jilatanaka jumanakarax uñist'ayapxäma, akaw chocolate orgánico, janiw kunas químicomp apantatäkisa, janiw químicompis achuyatäkisa, mantecas akankaskiwa, jutapxäma aka wawanakar alimentañatakisa, jiwasa kunti achuyktanxa uk manq'arakiñäni, periodista jilata, aka La Paz pach, mundo pachan jiwasax kunti achuyktan ukanak manq'añasaw jiwasanakaxa. Estamos mostrando, ahora hemos traído durazno, hemos traído manzana, hemos traído nada más, eso nomás hemos traído. ¿Desde dónde han llegado, hermano? De Sapaqui. Kawkhatpachas purt'anipta Sapaqui? Sapaqui jutapta Achumanit. La comunidad Achumani. Nanaka aljasipta, durazno aljasipta, manzanitanaka aljasipta, ukhamani, ni durazno utjarakit último, jiw. Aka durazno qawqha phaxsitsacha? Aka qhipa durazno ukaw, nayra enero uñstix, enero askichika, nayra ukanaka tukstxi, ukataka qhipäkaw, aka utji. Jichha marax wali jasakit achuqawayi, ukay anich, jis, yaqhip huertawa, yaqhipax achuq suma, yaqhipax helada apsuwapxit, juyphi apsuwapxit, nanakar wawkit afectapxarakit. Walikiwa jilata, anchhit urasan arumtasiñan, ¿no? Buenas tardes, jilata. Wali jutawapta, nanakaxa jutawapta municipio de Sapaqui, ¿no? Aljt'iri aka muxsa achunak achuyapta nanakax Sapaqui tuqun, ¿no? Achuwa durazno, manzana, pacay. Akhamarakiw lurt'ataski, ¿no? Valor agregado churapta aka manzanitarak, ch'uxña manzana nanaka utjitxa. Wali suma muxsa, ¿no? Jumanaka muyapachataw, aka ch'uxña manzana, aka janiki munkit alañ, porque jupanakas piensa que aka chileno apaqistu, ¿no? Chay nanaka ukatpi akham rallt'anap, té luranwapta. Umt'apxañapatak, wali sumit umt'asipxanix. Taysit umt'asipxanix, mermelada utjapxarakit akham duraznut. Muqunchini, frescotak utji. Ukanak alt'asirutapxam, ¿no? Jilatanak, kullakanak akan anchhit urasana ist'asipkista, uñjapkista, jutapxam alt'asiri, aka muxsa achunak manq't'iri, ¿no? Jiwasanak puquyktan uk, ¿no? Jichha anchhit urasan jiwasaxa churañasawa valor agregado, ¿no? Jiwaspach valorasiñasaw, ¿no? Porque jan jiwaspach valoraskañän kawkirus puriñän, ¿no? Jilata, ukat anchhit urasan nayax sirista. Naya sutijaw Richard Calcina Ticona, nanakanak jutapta de Palos Blancos, Quntumarka. Acá tenemos, ¿no?, plantas de palto para vender al productor, para el Valle, Trópico y Yungas. Acá achupaw, ukhama achuyaniw aka temporada. En cambio, las otras variedades producen otra época. Estas son variedades de guatemaltecas. Esta época sale fuera de la época común que hay en los Yungas. Así sería, compañero. Kawkint'awiñäni marka markachirinakar aksa tuqit purt'anipxañapataki aka suma palta alt'asiri. No, kullakanaka, jilatanaka jutapxam, ¿no? Alt'asiri, uñch'ukiri, paltanaka wali sumaw. suma achunakawa, plantanakarakiw injerto, ukhamataki. Qawqhakamasa aka alinakax aljaskta? A 35 bolivianos. Aka paltasti, sapa mayax qawqharus aljtax? 7 bolivianos. Walik, walik, ukhamawa, jupanakaxa aksa tuqina uñast'ayasipki, aljart'asipki, aka suma ch'uxña muxsa achunaka. Ukat purinipta, chirimuy apanipta, pacay, ukanak achu. Kunjamasa aka paqayx achuyaptax jumanakax, qawqha phaxsit achu aka jach'a suyu Larecaja tuqin? 7 meset achux, chirimuya, pacaya, palta, ukanaka achu. Kunjamakis jichha marax achuqawayi aka achunakax, walikiti, janich waliki, uka tuq arst'awayani apsu. Hay veces maraxa, janiw estaskiti, aka marax chirimuya wali juk'aki achuwayi, pacaya achuskaraki, paltux achutaskiwa, pacayar ukham laq'uki sarxatxaraki, janiw sumanak achuwayxiti. Ukakispa. Sapa chirimuyx qawqhakamas aljapta? Sapa chirimuyxa aljapta valor 20 boliviano, 15, 10, 3 en 10, 5 bolivianos, ukham. Kunjamakisa uksa tuqinxa aka muxsa achunakax achuqaski, walikiti ukay janich walik? Alaxpachana tatana munañapampixa achunakax utjaskiw, hermano, pero nanakan problema wali jach'a utjapituwa, taqpacha achuwinaka wali iraqtata, hermano, nanakata fertilizantenakax Grau jilampiw katupta, cha aynachan Luribayansti, nanakan achuwinakax mistanxarakiwa, wali baratowa achuwinaka apsusinxapta, hermano. Hay veces nanakaxa mä añatakis jan jikxapitut, hermano, pachparukiw muyxi nanakan mercadería, porque nanakax qullqachitumpirakiw invierte-pxarakta, abono químiconak alasipta, abono orgánico bosta de vaca, sarapta aliri, jum camionat alasipta, ukanaka jilakix arit mayt'asxapxaraki, nanakax janiw pachpan utjapxarakitut ni ovejas ni vacas. Entonces alap nanakaxa altiplanot, pero wali mist'apitu, hermano, wali jila. Orgánico Luribay, janirki utmi rentable utjarakit, hermano, janiw convienxapxarakitut, hermano, nanakan maypirist, no, gobiernoru por lo menos mä ayuda mayt'apitaspa, en, por lo menos transporte, ayuda también comunitaria necesitapta, hermano, walt'ata, porque la verdad, hermano, chhijchhis apsuwapxakirakitu, juyphis apsuwapxakirakitu, hermano.